energia. Quindi sulla riprova del race. Saad võidelda, ma võitlema sinuga, mina kindlasti võitlema sinuga. Tule siia, ma panen selle kohe las ära. Ok, teeme niimoodi. Või, teeme nii. Minu majan seal. Aha, nüüd on kõik asjad kadunud enne. Ja ta siis üks asja kolusse, ma pean jääma üks üks kriiper siit mingi reia. Ma pean siit ei näha. Kinni ära. Kinni. Siis põhimõtteliselt hommikul lihtsalt nukse eest ära ja vastati lihtsalt endale. Neil ei ole võimalt midagi teha. See ei vähemalt oma staffi tagasi. Siis on hea. Siit korjad seda siia. Ja, siis mis tõlda praegu. Ja, mis ma teen sinna nii kaua? No nii, päev on käes ja... Lähme siit majast välja hetkel. Vaatame, mis väljast toimub. Kas vaja? Nii, praegu see on sükkane nagu kast siin. Siis minema maa alla. Nii, aja seda see on kus see crafting teeb kuidas ma nüüd teen siis peaks minema kuhugi maalilla. Oba, ära ka maha reis. Ma olen olas. Või aega hakkuda. Ma olen seal. Mm.
need what's just start. There's not a lot of files. Igatahes, siin see episood jääb praegu poolikuks, järgmise episoodis lõpetame selle põhja tegemise ära. Proovime otsida viits kuskilt mingit valgustust värki, siis teeme võibolla maja, peaks veel ilusamaks tegema ja igatahes olge mõnusad, näeme siis juba peagi järgmises episoodis. Siin oli TeamTechHD ja nägemist.